BUBAGRA ni naikol mung BUBAGRA ni tudrung bai TDADC hapango tipramata hapango asugmani 2021 bisini simi kebang ma sheborok trangdi obahai lukuruni bukhakti sanmung tongmani a sanmung no mukthang khajani bagi thanai sal tal kisa sekang romui TDADC hapangni bukhakti Subzdo officer tei Deputy Principal Officer sebotangani bagai komungblai najangmani yagulo June talni chufu salmariwo exam unani bagai date saklajangmani phiaba exam unani salta sekangno 4 salmari sanja bukhak BUBAGRA ni bukhakti Facebook o kaisa tweet ongkre phekya abungkha question paper leak ngmani abuno tuino TDADC hapangni CEO no krak ya prishane bagai BUBAGRA dagi murumani abuni slapcha yagulo no haino hai amjomuni answer kibo haino ongkre phekya abuno tui BUBAGRA daktino date exam ni bagai sakle jamai obahina saka TDADC hapangni bukhakti tui duljak o amjongmung eba exam tamni bagai asuk question leak na klakya tamni bagai asuk answer ki leak na klakya sabtong obuni ungklugo TDADC hapangni da chaya klakya eba jerok barda rojak borni da chaya klakya phiaba tong kusong lukurni bukhakti kebama sumu asaja tamni bagai asuk leak na ko klakya sabrunai obuni phirokmung jora sakok sasinai